Woi. What's up, brother? Enak kabar bro. Baik, lu gimana? Baik. Baik. Sama gue juga Take a baik. seat, take a seat. Brother! Yeah, brother. How are you, brother? Baik. Good? Baik dong pastinya good bang. Ngomong-ngomong nih rumah gede banget ya. Gue Lu pernah kesini, Giling? masa sih? Yes. Gue ingat lu terakhir kesini, lu masih Lucinta Luna. Lu jangan manggil gue Lucinta Luna. Oke, kita kenalan. Sebelumnya, gue terima kasih banget. Ya. Lu udah mau datang ngobrol sama gue eksklusif. Mau menceritakan who you really are. Kita kenalan ulang. Iya. Gue Boy, what's your name? Muhammad Fatna. Kenapa lu sekarang Hah. mau muncul di depan kamera semua dengan siapa diri lu aslinya now? Jujur ya. Selama gue waktu settingan waktu itu kan jadi dia ya. Itu ada rasa tertekan, ya kan? Ada rasa kayak ketakutan juga, ada rasa dibully, dimaki-maki, diancem. Udah sih lu ngaku gitu. Mau sampai kapan? Capek gak sih jadi seorang Lucinta Luna si perempuan itu?